Jadi, jangan tuh. Jangan. Ini kan iki kan jalan. Mangdané di tatkala ngamedalang tirta punika, mangdané asiki ring genah 10 punika. Indik genah 10 nika sira sané polih krama mundut 10, mangdané matur ring dané. Titiang nunas majeng Ratu Krama. Pakéling titiang majeng Ratu Krama, élingang mangda wénten ngambil uga-uga. Tedung, napi sebuah nika, élingang nika. Aku syuting aja jadi aku. Tunggu mana? Informasi ring kemarin itu, kita sampun nyambung ring Pak Menteri, mana wénten tawaran dalam maupun niki ini kalah yang presiden itu Belanda. Niko beno anu, beno tanya. Seprindikan sané bénjang, ayatnya jaga pacang melasti, indik galah puniki jam 8 utawi jam kutus semeng. Ida dané sampun napak rauh riki ring ajeng Ida Betara sané Kemantennyané titiang puniki suka santi saking jagat Buma Buta, mungguing wantah titiang warga mudaning santi. Tur maning sampun majanten kalintang kamar titiang. Ah, inggih, malih jebos, malih titiang matur, menawi sané nénten miragi atur titiang, utawi bénjang puniki marang. Ring Désa Pakraman Makuta, santukan dané pamangku niki lan panglingsir saking Buma Buta sampun malinggih jagi pacang ngastawang bakti. Karena kan niki nih, ini telu niki main, niki kan dan main di siki.